Insung Maicham, August tarik 14. A thupi: Khoi a hem Lalpa la Pathian chu? Changtel: Mika bung 7 chang 10. Ziaphat chuleh, ka mêlma Lalpa la Pathian chu khoi ah um a hem? Ei tite chun mu ta'n tin, mualpho ta'n a. A pûkna chu ka mit in tu'hin chu lamdung ah buan thuak gual ah chot den in um ta'n a. Israel chate sal a tan lai ua khan a dinmun uh chau in a thuak nasa ma mau a, Pathian kiang ah pauchap sek maleu dawnhuna a mu diak pua hi. Zia gual dinmun ah a din lai ua chun namdang leh sakhua dang bete chun a dinmun siatnau chu enghona leh muasitna tak ah mang in, Khoi ah a hem la Pathian chu? Khoi a hem Lalpa la Pathian? ti in engho nasa ma ma sek uh ahi. Himaleh, a beidong mai pua a, Pathian chu ginum tak in a ngâk ham ham sek ua, Pathian in hun hukdok intin, a mêlmateu chu puan thuak gual mai ah chot den hita ding ahiu, a tiu ahi. Sual suak a tan ziak ah midang nuizat bûk leh musit i la hi ta mai thei. Zia gual dinmun ah chun i din zing lai le ahi mai thei a, i tu leh chate, i zi pawsal leh unaute sual Setan in a sukbuai ziak ah haksatna leh buaina tuak zing le i um thei hi. Pathian kiang ah panpina i dotnate dawnhuna i mu ziang sek pua. Pathian a thip veng veng hun lai leh dinmun ah te'n le i ding thei hi. Zia gual dinmun ah chun i um zing lai in midangte enghona leh musitna chi chuam chuam le i tuak zing thei hi. Bang a tia amau insung hi dam thei keilo ahi diam? Pathian nasêmtu inkuan hi ngal, a tu leh chateu hi bang a tia fel thei mawng mawng lo, ti te'n ei gen zing mai thei ui. A bang chu hileh, Lalpa chu ngâk ham ham hitin, beidong mailo in, a puihuaina leh a hukdawna don in i pauchap zel ding uh ahi. Thilpha bawl leh i Pathian nasepnate le thatham mailo in pang det hitiu. Lalpa'n a hun tak in ei hukdok ngei ngei ding ahi ngal a.